Cześć wszystkim, z tej strony Kalina Wojciechowicz, czyli autorka oprawy wizualnej gry Łosie i Jelenie Józefiny oraz moja młodsza siostra, tytułowa Józefina. Jako konsultantka do spraw mechaniki gry i tekstów. Zaraz dowiecie się, na czym polega nasza gra i czego możecie się z niej dowiedzieć. Między innymi tego, jak działają różne złożone ekosystemy i jak ważna jest w nim różnorodność gatunków. Celem gry jest wystawienie wszystkich pionków swoich zwierząt na planszę. Kto zrobi to pierwszy, wygrywa. Rozgrywka trwa około godziny i mogą w nią grać osoby powyżej 6 roku życia, chyba że ktoś wcześniej nauczył się czytać, od 2 do 5 osób. Zapraszam. Za chwilę zobaczycie reguły gry Łosie i Jelenie Józefiny. To gra strategiczna, w której wcielacie się w zwierzęta z polskich lasów. Mieści się w sześciennym pudełku, a dla tych, którzy chcieliby zabrać ją ze sobą w podróż, przewidziany jest materiałowy woreczek. Zestaw w podstawowym wariancie składa się z kostek z symbolami zwierząt i plansz terenu. Żółte to łąki, zielone to lasy, a niebieskie to mokradła. Mamy też kolejny woreczek pełen krążków z symbolami jedzonka i talię kart. Główne 10 kart przedstawia 10 zwierząt, którym odpowiadają sześcienne kostki o tych samych kolorach i odpowiednich symbolach. Tutaj mamy łosia, bobra, sarnę i dzika. Na górze karty znajduje się wizerunek zwierzaka, a na dole oznaczenia jego możliwości. Te same informacje można przeczytać z tyłu w formie opisu. Na środku zaś widnieje schemat przedstawiający, w jaki sposób może poruszać się dany gatunek. Dalej widzicie dostępne dla każdego gracza karty akcji, a to są karty dla poszczególnych zwierzaków. Na przykład symbol bobra oznacza, że jedynie gracz posiadający bobra może je nabyć. Z tyłu kart znajdziecie ciekawostki ze świata przyrody. Do zestawu należy również kostka z 3 kolorami, które odpowiadają kolorom plansz. Jest też instrukcja ze szczegółowym wyjaśnieniem zasad gry. Zaczynamy grę. Gracze wybierają 2 karty. W pierwszej kolejce biorą jedną, w drugiej kolejce biorą drugą. Do poszczególnych zwierzaków dobierają pionki z ich symbolami. Następnie zakrywają żetony jedzenia. Każdy gracz bierze planszę z zakrytego stosu i kładzie na środku. Plansze przydzielone są na 9 pól i muszą stykać się ze sobą co najmniej jednym polem. Można je też dokładać na górę. W tym przypadku muszą leżeć na co najmniej 2 płytkach i zakrywać co najmniej 5 małych pól. Po rozłożeniu wszystkich plansz, zgodnie z kolorami, ustawiamy na nich swoje zwierzaki. Teraz czas na krążki jedzonka. Ustawiamy je na każdym wolnym rogu planszy. Tak wygląda rozłożony zestaw i standardowa rozgrywka. Zbieramy jedzonko, przesuwając swoje pionki po dostępnych polach. Za nie kupujemy kolejne pionki swoich zwierząt. I staramy się zgromadzić całe stado. Zatem zapraszamy do gry Łosie i Jelenie Józefiny wszystkich graczy małych i dużych.